Ya, bono naima ya to. Are inje thana o information di. Ya, ibar tabuk idea ro, roha jaga o meeting hall khe tong phaya, meeting soba khe tong phaya hingke, ta chwng kuphur mai khe ma phaya. Clear kok abo no. Emo ye, jodio meeting sitting bono no whole overall, borok joto se tongma bai. Jodio mile ye khelai mo, tre kaham kok. 10 jona bai khe, tre 25 jona bai khelai hingke, aro na ekta controversy abo. Salai tongo, chwng joto bai no aste aste kok salai tongo, problem solve khai tongo. Joto problem solve khai tongo, kwrwi kwrwi. Chwng to mane nini kam tamo no chwng man bepar thangya. Tamo hwnkhe chwng thana o dabi hwnkhe objection rwma bai complain rwma. Ei, abo tini rikha. Tini no ri. Acha, acha. Abo ano kisa copy ma rok. Ha, copy le abo lai. Chwng rok Tripura ware ke beraye. Ang kok salai ni. Salai, salai. Bupha susuan nai thangla chini phano takhuk thangya. Somoi labi khe ekjon no somoi. Bungla matma, 27 tarik khe ujoni 17-18 hajar ma trik keha seri nai hiya chok tohon. 1 tarik singkhe bung April 1 tarik singkhe tini bo showroom. Acha, jai ho, ta o pailai khe na. Pailai khe to pailai, pailai. No. Jan jan bo thanglai radi. Chwng tei hukra bai kok ma salai nai dorkar tongkho. Ta SDB sir no ang kok salai nai dorkar tongkho. Abo se kok. Abo no kok ro area ni borok jate hoi je wng ya ma abo no sa khiyal nai dia se kok. Jodi borok na no ni meeting to ang tong chwng ya se kok. Suja kawar se. Noni public meeting man bo chong ya khe la no ang attend khe chong ya. Kaham bo to ya. Bichar tichar bo thangma ya. Ai just borok ba social system no maintain, peace maintain khaina bagwi borok ma phaio. Acha, apni ro kuno meeting khaima de na tamo? Iko se parani kok salai manta. Abo to naio kintu permission nai tongo. Kaham. Permission tongkha khe khaidi. Elakani borok kintu complain rijak nini against o phuaio no. Chowdhury ni meeting ni. Chowdhury meeting bo to Chowdhury to Chowdhury tongnai nung tong sing khe abo parani borok aro allegation wng tongo. Already allegation. Paikha sini meeting to paikha. Suja kawar se. Tabo SDPO saheb sabo bini, nini permission de tong. Jero meeting khainani. Meeting ya ma abo khainani. Borok se, borok parani bazar committee thamsi ni. Dor bazar ke ni committee. Acha, kau khe ar se ang sana no da Chowdhury. Nini bazar committee bo khedi, ma bo khedi. Ek kodai, ro parani borok, jate ro elakani borok. Bini birudhi bonto, nini birudhi bonto, tre birudhi to borok jodio cha yang khe. Hai yang khe. Je borok ni uporo cha yang hai singkhe, abo borok no last wngya mani norok chonglai mankhe le hamnai. Mami hingkhe abo ang swkang le chwng saya. Ang satai bo aini odhikar twi. Bini birudhi o khe tini phoyo se already thana o information jai pha. Written information. Abo to borok bai tong tong borok se information rwnai. Alada borok information rwma bai wngya. Yani birudhi. To jai o apni tma kam, tma kam yani activities ni ang naina thangya. Nini kam de cha cha ya, abono bo ang sana thangya. Kau hwnkhe ro parani borok nini uporo agitation wngkha kau khe. O parani borok to kebo riya. Agitation na rijai tongo. Chwng written mai songkha. O parani borok to kebo riya. Are abo nini je kuno jaga thangdi hindi nini tma tma ekta nini kam tani ma activities ma joro propaganda khene aboni kuno aini objection kwrwi, thanan torok bono kwrwi. Boron jora le tang jora o bo langya sorang to pak hi payo. Bazar khe mani ni thing tak. Acha, yo, yo, ei, amra yo ekta yo lo, photo lo, video koriya lo. Meeting a sarang khe, meeting khe bazar. Acha, kau hwnkhe ar se, bini video khe ro ni borok se naiya. Nung khe akni oto cho nai khna, kau khe ar se ska ta master ang sano. Mami khe tre borok je bono khatung yang to bini kau no. Bini je kau samo bai, bini je kam tamo no, bastob bo mile yan bo ye, ro para ni borok, ro area no ha kau khe. Bo area ni borok bungno chaya. Ro area ya, ro area ni baire je tongnai rok borok se. Ro area ni. Baire ni borok ro mung phamani. Ro area. Na, ro area ni borok thamle. Poribar thango tei bo. Ong khe ojang tre oino sai bisoni chini borok area ni. Abor gamo iya ta ang sao chini thana borok sao. Jodi yo kuno committee tomiti, Chwng bono nai twima tongo, bono nai twima tongo. Tre sap suhuro ma tongnai bung kam tangni himo. Chwng hukra jagra la sini oro salai paima tongo. Oro usuk kolokma. Oro Kanchanpur ni simi yang se kolokma jotono it bogwi chao. School kwrwi, lekha pora kwrwi, twi kwrwi. Obono twi chwng kok salai chaplaio. School i kok khulok tongo. Open khlai maya kho chwng registration. School khulokmani ruji rina hino le mamri yapri tami khe. Are nung 20,000 oro public le mamri complain khe bi tong khe. Abo to sin internal matter. Internal matter brang le ta o ging sapai to hala no. Emo pura proof ridi thang challenge de. Challenge. Hingke nung samo mamui chuno chwng romo gunda khe miya le. Are tini yo, tini phungo se written nung bagwi. Respect ri kok sadi borokno. Nung dima borokno sbo respect rinai fraud no. Are ya, nini against o tini yo FIR khe ani koi, abon bo ye tao sar sungbo pai sle. Ang to salai tongmole borok bai. Abono. Are khe bo nung nijer bono salai di, education somoi salai di. Salai nai, ang asugwi salai di. Asugwi salai nai. To mata khe ro pa o jokoni, ha pai ko chi o se, o gar se ata chu dis kade. Bung jokhon bono twi norok committee tomiti to ekena. Phelaiya kono kok hoi chwnglai thangbole saya. Ani suja kok samse. To na ha na ya. Keha borok te keha 10 jona bono ha. Te 20 jona ha ya to ke. Sasa borok bini kok samo bai kam kam tamono bastob o mile ya hinse cha ya wng ye. Thana o already mane bini against o information di. Aboni bepar no. Hey, aboni bo ye. Ta kok chi ro meeting khe pai to ha ye ko mai ke chwng ma pai chi. 1 tarik April chini abono solve khenai hukra rok la sini chwng koma pai hali. Mane hini le kasa le. Aswk sini le kunu kau ro choli. Abo ke no thangwi uchi sai ne namo. Je thang sanai rok. Joto su information rinai rok bai phano milaiya, thik ache, chwng nai phirana. Somoi. Time. Salai o, chwng salai tongo. Abo kok se rai ke matma. Nijera, nijera o tma chwng. Thik ache. Nwng jodi nini kam ta ye kam tangmo. Bo area rok no jodi develop bo kok samo bai kam tangmo nini bastob bo jodi nini report start se khai. Kaham kok se. Kya bo kuno allegation kuno. O area ang ya bazar. Thik ache, hor kri kok, hor ma kri kok. Bole nini bepar kok nini kam tangmo chake. Ek kothai chwng je thana o information mai somo khe. Bini je kam tangmo bai kok samo abo kuno relevance kwrwi. Ek kotha aboni bo ye bro area ni bro bini je Raja ano thangnai radi hwnwi huisa wng kok se. Suja kok. Ang kintu bini activities ma kam tang, ma tang abono nai. Acha sir, tre keha kok. Oromo area o bangma borok rok ni rang lamo chwng khnao. Hinkhe complain khaio. Hinkhe town jora phano prosason twi le mamung action laya khoni bini saka o le. Mamung hinkhe lai thani pho obo tau, lai school rok tangmo. Sukti ri khunamo 20,000 hinkhe sao. Hinkhe bo public rok complain khaio. Hinkhe tau chwng ro sobai phiha ulta chwng se thang thang rom to pho. Sir chini ba rom ema pho adhikar kwrwi le. Hinkhe mamung chwngno ba beng hamya khe twi mono chwng ba phunuk mono se chwngno ba mamung sa misar. Boni twi town jora pho mamung bo fraud Doctor Biswajit ni saka o action laya khola. Acha khnadi, ang to kuno bini against o bini activities ni upor o todonto kheni phai phung ya kho, inquiry phaini khe phung ya, a phai phung ya. Khe bung tma tma kam tang to, tma tma kau sa tong, aboni ang kuno inquire kheni phai ya. Othocho tini o khe bini ro para ni bro, bini kam tangmo bai kau samo bo bastob o mil kwrwi bo ero para ni bro, ada keha kwnwi ha khna, ha yama bangtha, bangtham no tini o bini birudde o khe thana o complain riyakmo tong. Information riyakmo tong. Ekdom clear kok. He, sa time ni msa bole action lai hoknai. Action ni kau ya ko, jai o kau hwnkhe to bungno je ro para ni bro. Totally wng ya phano, maximum sa ya phano khna. Ada khe bo kisu ta bro ha bo tong khna. Jai hok, bini against o sala complain information rite a thana o. Khe abon sara o bung ro o para o chi phai phiye meeting khe tongha, thangnai radi hiya ono order khe ang phai phung kau. Man bo ye meeting phi ai sung phai kau. Hinkhe sir tre keha kau. Keha bro se ta obo fraud no hingne ha, mamung khe fraud chini koi le fraud wng tongma ba. Abo to khe no bepar kau se. Hinkhe bo fraud doctor, saung saung no doctor hinwi bui man doctorate de siya, ar bo fraud no hingne ha, mamung khe keha no field romi. Sa je chwng fraud himo bo ba chao de chaya de nung are khe ta se lani gadi, mamung hinkhe keha bro no auto rinai satham ni bsing himo ni bsingo. Aboro rang laha 18,000. Satham ni bsingo satham wngya tha, hinkhe taltham wng tha, taltham bo maya, talbrwi running ta khe talba se ka tongha sir. Hinkhe sir tre sa question. Bo talba ni bsingo, ta bo maya kon tongkhe abo rang bro, abo bro hake ale bo ain rang no ale sum thoi tei maya. Ta pherao se lanai ha hin sao. Abo rang bo pherao riya, hinkhe sir bono ba fraud de hoknai, fraud ya de hoknai. Abole no public ni opinion se. Chwngla abole directly abo. Mami hwnkhe sir bo aini doya nang police proshashan doya bo ma bekhe ma tongya. Bini against o thik ase tini se. Hwnkhe mami sir ro sudoro mon mon poi mohaya ente Tripura o bungthamo jaga le pa o se ro tongo. Abono to ang ake sasuk thangma ya kau se. Ang je sisuk ya. Mayung. Je ang no order ya koba. Abo je samo de. Hwnkhe sir, tao bo ma bore bore ibo samaya kau se. Hwnkhe sir, tao permission kwrwi man bo meeting khe tongmani. Permission khe maya le achung phaya amno sa sung ha permission. Next time meeting khe khe le sir. Next time meeting to khupor ya na abang chung phainai. Bono to sa ya. Without permission sara kuno din kuno jaga o meeting sobat matma khe maya. Public jodi hayamo tongkhe se. Para khwani kauno bo hayamo tongkhe se. Ba ha o ba ha ya. Hwnkhe sir, tre keha kok, keha media ba, keha borok hamya wng khe tongmo manwi no ba thang coverage khe maya de. Mami hwnkhe chwngno khe coverage khe thio kaham beng hamya khe tongmano phunukmano se, chwngno khe duskriti, mai ang kwrwini kwmangni hiyo duskriti rok hiyo abo ba kwma. Oro Monumonpui-o narok ma phaimo ba nang ba mtwi mthotni akhe kwmani bo phailai phirami. Chwng khe YTF Tipra Motha bo Kanchanpur Block Committee ni chwng ro ma phaimi tini bo Biswajit Debbarma, je bung chini bo bru baithang chini jati no phil timon dik ding o chwng siha khnaha khe phainai tini o chwng mchi phaiha. Khe bung onekta chini bru no phil phaimo chwng si phaimo khe tini bangma no ha school khusamo pho registration kwrwima bai bung khusaya phil tini o chini bru rok no. Khe tini taoh keha uchit tei keha latest news chwng mai phiha. Bo bung lama wairinai hiya, wairimi hiya. Boro mane bazar khenai hiya, wairimo. Taoh chwng ro song phaiha, malaiha engineer bai pho kau salaiha. Khe bo khe chwng si bai phiha taoh keha, lama taoh keha jang bai shortcut man bo se. Khe actually bung khe chini ro para brouh rok no, chini bru rok no khe philphi teha bung, bung wairimi hiya, bini guide, own guide rang rikhlaiya. Khe tini bo bai bo bai chwng ma phaiya khe chwng bari dukkhon kok mano ha chini jati no philokmo. Khe ang kolo bwsa no te nang no the thai nwi sak nanai jang bo chini president houhgra. Acha, tini o boro na Monpuri do phaiye Doctor Biswajit Debbarma je ha tai riu himo, bo de klai na buktwi. Bono Doctor Biswajit Debbarma fraud hinwi bono, fraud Doctor Biswajit Debbarma, bung ro bazar khenai, chini bru baithang jaga tongmano bung ro bazar khenai, ma kai rinai, bazar set khenai, school khuluknai hinsamo totally fraud, totally kauphi. Army takhurok, wngkhurok, nrao je thik tongpho khnaye tongdi, bo chini kok mano chwng kok buino tini srai srai khe sa khnanai. Ang baithang engineer bai kau salaiha, ro chwng koma salaiha chini dol kheye. Bo bokhe department ni engineer bo? Bo National Highway ni engineer. Engineer. Engineer saha aro bo, bole kunu Doctor Biswajit Debbarma tai rimo ya, bo hale te keha lama boding khe main road thanma te keha lama stam panda o order maimon bo panda o chwng le ma time se kunu Doctor Biswajit Debbarma tai rimya bole kauphi sami se hiye engineer baithang bini wngkhu bai khe saha chwngno chwng chini dol pa khna paio chwngno sa khna riha. Aremi bodi khe fraud khe chwngno chini dophano chini jatino kheye aswk jora to o tola o thuye tongha Doctor Biswajit Debbarma. Aremi chwng bar bar no sa tongo tre khe tre chwng nwngno tre nainai tre action lanai aremi nwng kaham khe tongdi Doctor Biswajit Debbarma chwng youth rokno tauni youth rokno arimani khe ta nukdi no achuk tongya nwngno chwng bodi khe pai to pai isap lanai chwng jaga jaga o nini nwng twi thang abo pa chwng pai to pai isap lanai khakchangha bwswkno. Doctor Debbarma le to bo parani borok no tma tma sati tong klai bo ha wairimano twiye. Doctor Biswajit Debbarma khe bo ha wairimani no twiye khe to khe ro parani borok no khe bung arimani kauphi sate ha brekhe sate ang bazar khe rinai borok o ang development khe rinai ma khe rinai hei se khe rinai school khe rinai bazar kainai bodi khe bibranto kau chayama saye bung bodi khe parani borok no bung matang khe tei ha brain wash khe tei ha. Acha, hwnkhe Biswajit no le boro ha waini hinle nano le sak nai rikmele to sak nai rikmele. Biswajit Debbarma bo nijer khub bini wngkhu bai khe sao media rogo bosu channel rogo bang bangma channel rogo bung sak naio, bo ang tai rimse aini personal tai rimse hiye bung sao. Aremi chwng totally bo kauphi se bo bini rang kunu ek puisa phoro rang riya kho khud engineer sao bini rang kunu ek puisa ski ro thangya kho arimani kauphi saye se bung bibranto chini bru no chini bru takhurokno bung kauphi saye tio. Monumonpui road ni? Bo Monumonpui road 0 point no. Acha, hwnkhe nini yaksi le sbo, nini yagra sbo por tesa rimai tesa. Bo to aini yagra tongnai khe aini YTF Block Committee ni General Secretary, Takhu Laidu Reang, aini debra tongnai Assistant Secretary Mister Amit Kumar Reang.